Ova sve pojede. Motorka to! Lete pare kao avion. Dezer motor. Oj, Drinko, šalim se mi. Ovo je najveća pećina ikad. Kod mene je ona žena. Evo još su okejeva. Otvarajte sve kutije. Bog te mazo, od čeg je ovaj kovčeg? Ma komu jebe mater, eto. I opet sam izgubio svoje drugare. I samo... A few moments later. Kom. Katana je ovdje, ljudi, moramo katanu naći. Ne mogu ovaj kovčeg razvaliti, sve žice ćem pokidat, uzet ću... Ako je kompjuter nešto. Nije. Ovaj je otvoren, meni je otvoren ovaj. Ovaj žuti. Ja. Što ga gori? Otvoren je ba. Kurac je otvoren, nije otvoren. Tuče otvoren, vidio. Nije otvoren, ba meni zatvoren. Kuraz otvoren ba. Arome ima auto. Ljudi, otišao po miš sa makro, 100%. Ja. Veliki pozdrav šaljemo za Tonku. 2-3-0 ga povedem, ljudi hoće pukit. 2-0 zato je do 5 se igra, haj. Jel smiješ 1-1 pičko? Pa ne smiješ, pa normalno ne smiješ. Bar ja pikek sam ti uži koji Pa šta tebe 1-1 igraš 3 godine. Ma jaba, ajde. Šta tu odmah smizliš, ba? Evo, na meni već jedan. Jesi Smajaga, ba. Smajaga se ne vrijedi, ovaj game se ne vrijedi, a... Nisam ubio nikog, U mjestu stojim, zalagalo mi. Ma boli me briga, ba. Puklo mi je, pogledaj stream, puklo mi je, zalagalo. Boli me kurac, pa ajde, diši me, tiši. Čekaj, imaš likove. Arome, nemaju likovi, de diži me, nemoj biti pička. Nemaj kurac, dođi sam oku. Dobro, digni me. Nemam materijala. Više, evo ovo se pika moj vin, znaš šta sam te digao? Ma jaba, boli me kurac. Da te nisam digao, niko ne bi ubio. Boli me kurac. Pa koga bi ubio ti da sam te digao? Boli me briga. Zaš bi se pikao ko tvoj, čuj to, koji si ti reta. A znaš ja ti mene digao nikad? Nisam trebao digao, šta? Možeš pomoć sad malo, a? Vi pička otišla, pobjegla. Jebo, ovo sam ne pikao. Ovo ne pikao se ovo. Ovo ne pikao se. Trebao si ti umri, boli na kurac. Pa boli na kurac. Ja te nisam trebao digao. Vi se takvići. Pa boli me kurac. I to moja dođe pomoć, mogu sam pobjeći ja od tebe. Mogu sam pobjeći. Ma što nisi pobjegao, briga me. Boli me kurac, ba 2-0 je za mene. To je sad što si ti noka, što nisi pazio. 1-0, 2-1 za mene. A 2-1 za te, ja. 2-1 za mene. Jest. Ajmo dalje, 2-1 za mene. Za tebe, sorry. 2-1 za Aroma, do 5 se igra. Jest. 2-0, druže. 2-1. 2-0. Ok, 0-0. Pičko! 2-1 ili 0-0? Pičko! Nisi nikog ubio! Pičkice! Nisi nikog ubio! 2-0. Što nisam pogledaj stream? Pička. Likon! Ma boli me kurac. Umri sad kad ideš sam. Ja idem u zonu, ti ideš tamo. Ajde dođi po mene. Majke mi likovi. Pa ajde dođi po mene sad pa ćemo dođi pobiti. Pa šta dođi po mene likovi? Jebote, ti ima pravi traktor. Ajmo ideš god na likovi, vidim da se ne pucaš. Majke mi Arome ba! Ma ne pucaš se duže. Koliko laže, ja sam likovi. Majke mi!
Ja ne pada na te pore duše. Laj, skači sad sa planine, sam sebi gubi health, gledajte ljudi. Jebeno mi pomoži, retarde mrtvi! Namjerno sebe ubio. Glupi, nubovski! Glaj kretena, frajer ode na drugu planinu, neće mi pomoći. Ajde, vidi se, ba, imaš jedan kill. Ajde, sinko. Evo vidiš. Ovo sam namjerno umro retarde da ti ne čekaš, a ne da ideš s tom! Iza cure! Kraju, low sam. Mrtav sam. What the fuck? Mrtva igrica je! Ovo je jebena bolest! Ova igrica je mrtvo sranje! Ono najveće sranje na cijelom svijetu je! A me nešto žiga! Kakvo mrtvo sranje, evo, majke mi moje! Frajer mi uleti, bog te mazo sa jebenim SMG-om, izroka me u sekundi mi. Kaj veliš? Iznervirat ćeš me, ne rad to.